oleme nüüd minemas nädalavahetuseks Eesti ja ma näitan teile nagu, kui palju asju võib inimestel kaasas olla reaalselt nagu. Tšeki seda. Need on minu, siin on kassi asjad, tööriistad, kassid, Rolandi asjad, minu voodipesu. Elama lähme või? Jaa. Täna on neljapäev ja me reaalselt nagu pühapäeva õhtul tuleme tagasi. Ja kõike on vaja. Ja seekord ma ei võtnud üleliigseid asju kaasa. Mul on siin reaalselt need sussid ka. Kõik, mis on vähegi hädavajalik. Kõik on kaasas. Või nagu ma olen arvestanud minimaalsega. Siin ei ole üleliigseid asju. Täiega kolimise vibe. Anju! Tema on kubumees ja Pätu. Seda pitsali võjuga. Me oleme täna õnneks ilusti suhteliselt ajagraafikus, nii et me tulime poest läbi. Võtame mingisuguseid snäkke laeva peale kaasa. Ma võtsin endale neid snäkiks ja selle. Me oleme laevalt maas, me võtsime Circle K-st süüa, ma võtsin endale pelmeene, Roland võttis endale kaheravutse hotdogi ja täiega nälg on, sööme kiiresti ja siis lähme koju. Kodu on kohe siin käega katsutav põhimõtteliselt, aga sööme ennem ära, sest et meil on asju päris palju ja need tuleb jala tassida 5. korrusele. Siin ei ole lifti, kõik mugavused jäid meil Soome. Meil ei ole tõenäoliselt petsupaberit, meil ei ole tõenäoliselt mitte midagi ja ma avastasin laevas autos maha saamist oodates ja ma unustasin ka rätiku koju, ehk siis mul ei ole nagu mitte midagi. Ma ei saa pesemagi minna. No kubumis, kas me lähme sinuga arstile või? Mis? Lähme käime arstidati juures ära. Lähme käime vaatame, mis sul on. Kubumehel on mingisugune värk meil ühesõnaga, et ta põhimõtteliselt iga hommik oksendab. Te olete kindlasti neid TikToke näinud, kellel on kassid või loomad. Et nii kui sa kuuled seda, et kass hakkab seda tegema, siis oled nagu instant plaksust üleval kohe mingi krips-kraps, sest ta tahab seda voodisse teha või vaiba peale või kuskile. Ja siis ma olen kohe plaks ta juures, tõstan ta sealt vaiba pealt maha või tõstan ta voodist ära. Ja põhimõtteliselt jah, ta oksendab. Sealt ei tule mingisugust toitu või midagi. Lihtsalt siuke nagu vedeliku moodi asi. Ja see on natukene muret tekitav. Praegu täna hommikul ta ei oksendanud. Ta on nüüd, ma arvan, 6 aega äkki oksendanud või võib-olla isegi natukene pikemalt. Ma ei tean, kas see on nendest taimedest, mis meil kodus on. Lähme kubumeest, tule mulle hops. Sest et siin praegu korteris on ainult üks taim. Ja seda tõenäoliselt söönud ei ole. Et kas see on nendest taimedest, et kas ta on neid taimi söönud või mis värk on. Aga lähme siis vaatame, äkki tehakse talle ultraheli või midagi. Ja muidugi tal on see hüperesteesia värk. Äkki ma saan siia mingisuguse väikse videoklipi panna, mis see nagu tähendab. Tal tuleb siis nagu selline hoog, kus ta hakkab ennast nagu näkitsema, limpsima, ta jookseb ringi. Täpselt selline tunne, nagu tal oleks mingisugune mardikas või prussakas karvade sees, kes teda siis hammustab või häirib. Aga tegelikult ei ole mitte midagi, see on siis hüperesteesia, ehk siis nahk muutub kohati üli tundlikuks ja see siis lihtsalt häirib teda ja võib-olla isegi teeb talle natukene haiget või midagi siukest. Ja see siis tekib stressist. Halvimatel juhtudel kassid isegi kisuvad endalt karva pealt ära, aga õnneks seda meil ei ole juhtunud, aga see on igapäevane asi, mis siis toimub õhtuti, kui ma töölt koju jõuan. Eriti ma olen märganud, kui ma töölt koju jõuan, siis kuidagi nagu tekivad need hood. Võib-olla sellepärast, et siis ta ei maga lihtsalt. Me oleme üritanud seda ravida Soomes. Me oleme käinud maksnud jõhkraid summasid sinna,
et saada teada, et mis see on, erinevad uuringud, ravimid, kõik värgid. On läinud ikka päris mitu tuhat eurot. Ja me ei ole saanud õiget ravimit, mis seda raviks ära. Google'ist ma ise leian, et seda ei olegi võimalik ravida, aga hakkame liikuma. Me peame hakkama liikuma. Aga Soomes arstid jällegi ütlesid, et selle peaks saama välja ravida autopiti. Et ühesõnaga täpselt ei teagi, mis värk sellega on. Need ravimid, mis me oleme siis võtnud selle jaoks, on teinud ta lihtsalt hästi selliseks lojuks. Ta on ainult maganud. Ta ei ole nagu siis selline omamoodi kass, vaid lihtsalt ta magab. Ta ei ole nagu üldse aktiivne ega mitte midagi. Ja selliseid ravimid me ka ei taha, et see ei ole ka nagu see point. Aga Kubu on nagu mega õnnelik siin korteris. Tal on nii palju ruumi ringi joosta. Noh, peaksite kuulma lihtsalt, kuidas ta kappab siin ringi ühe akna pealt teise akna peale. Ta lihtsalt kihutab ja puhiseb siin toas ringi, et see on nagu mega äge. Ja me olemegi tegelikult tulnud enda Tallinna korterisse. Meil läksid siit üürnikud välja ja me oleme tulnud siia tegema siis siukest pisikest remondikest. Ma räägin sellest kõigest pärast poole lähemalt. Täna käis siis üks tüüp seda korterit justkui nagu üle andmas, kuigi me võtmed saime. Kubu paneb minu. Kuigi me selle korteri võtmed saime juba eile kätte, me tulime ise eile siia, siis täna käis nii-öelda siis ametlikult see üks tüüpidest siis ka ise seda üle vaatamas. Oota, ma istusin kõrvale. Istusin valesse kohta. Noh, see olukord oli tegelikult eile päris siukene nutule kiskuv, et siin on väga suur töö vaja ära teha. Ja nüüd see siis on, ma arvan, mõneks ajaks meil siukene väikene projekt, kus me hakkame siis seda korterit siin kõpitsema, et järgmine perekond saaks endale ilusa mõnusa kodukese, kus aega veeta, puhata. Nii, me käisime nüüd Kubuga arstil ära. Õnneks mitte midagi sellist väga tõsist või dramaatilist ei ole. Et selles mõttes vereanalüüsid on kõik korras. Röntgenpildi pealt oli kõik korras. Nüüd me saime sellise omeprosooli või midagi. Nädal aega anname seda omeprosooli. Ja siis vaatame, et kui need oksendamised ei lõppe, siis järgmine reede nad helistavad meile ja siis me juba peame leppima kokku selle gastroskoopia aja. Ehk siis pannaksegi tal see toru, vaadatakse selle toruga maost seest, võetakse mingisuguseid proove ja tehakse ka ultraheli, aga see siis kõik ilmselt tulevikus, kui me ei saa sellest oksendamisest nüüd nädala või 2 lahti põhimõtteliselt. Ja selle hüperesteesia asjus sellega ma otseselt hetkel veel ei tegele, et kõigepealt ongi kõige olulisem saada need oksendamised kontrolli alla, et seda nagu ja sellest lahti saada, et siis saab edasi vaadata kõikide muude asjadega. Nii, meie Tallinna kodukene näeb välja siis selline. Siin on esik, üks magamistuba. Plan on siis see, et siin toas saab tapeet vahetatud, kardinad, kapisisu, teeme siit korda. Siin on selline mega suur lükandustega kapp, üli mõnus. Nii, sellel toal tuleb siis full makeover tapeediga. Siis suurtuba on mega suur. Mulle selle korteri juures meeldibki täiega see, et see on selline üliavar ja siin on sellised puidudetailid ja värgid-särgid. Meil oli muidu see kapp siin nurgas, see on praegu liigutatud siia. Siin tuleb siis meil kõik seinad üle värvida, absoluutselt kõik. Teine magamistuba. Siin tuleb meil täpselt samamoodi tapeedivahetus teha. Siin on ka voodi sees, siin on meie tavaar, meie kummikas, mille peal me magasime. Sest et siin on tulnud tapeeti natukene seinast ära ja see on päris halb. Siin on meil selline vaade hoovi poole, minu meigilaud. Nii, ühesõnaga siin ka full tapeedi vahetus. Siis köök ja vannituba. Vannitoas me oluliselt midagi ei tee, siin on vaja teha hallituse, sükene tõkke, puhastus, kõik värgid, särgid. Tualet,
Köögis ei ole meil enam kapiuksi ees, sest et need läksid värvimisse. Siin tuleb ka full makeover. Lähme vaatame neid köögitasapindasid. Leidsin TikTokist üliägedad mingisugused liimitavad mingisugused kleepsud plaadid peale ja nendega ma siis tellin neid temust ja nendega ma tahan siis selle kõik siin korda teha, teist värvi teha. Juba valisin välja, tegelikult peame ära mõõtma, et palju neid läheb siia. Kapiuksed tulevad kõik valged. Siia ma tahan siis sellist puidu imitatsiooniga, ongi niisugune puidu seda tasapinda. Ja seinad ka samamoodi värvime kõik ära. Et vot sellised plaanid. Rõdu ma ei näidanud, ma näitan rõdu ka. Ja rõdu on meil siin. Siin Roland alustas 4 aastat tagasi joonistamist, mandala joonistamist, aga see jäi meil pooleli. Siin on mul kiigekene. Siis siukene. Rõdu on ka tegemata, siin ei ole ka seda aknalauakest pandud. No Kubu, Tibu, kuidas sa elad? Kuidas sa elad, kullakene? No... Oi, sina tahad meil ellust, joo. Diivan, vot siia tuleb meil ka keemiline puhastus tellida. Tegelikult see on nagu päris kurb, mis meile siia jäeti. Nendel oli see esimene üürikodu, ka nemad õpivad sellest olukorrast, mis siia jäi. Meil oligi selle tüübiga päris pikk vestlus, siin elasid siis 3 poissi, võib-olla juba see oli minu poolt selline, mitte võib-olla kõige targem otsus, mida teha, et lasta siia 3 poissi elama, aga tundus kuidagi, et nad saavad ilusti selle majandamisega hakkama. Et jah, aga natuke ikkagi on hull, siin on vaja ikkagi üht-teist teha, et uusi inimesi siia ennem sisse lasta ei saa, kui siin on ikkagi niisugune makeover tehtud. Ja kui meil peaks olema siis mingisugune plaan kunagi Eestisse tagasi tulla, siis tuleb siin nagu teha full, nagu täiesti kõik laed maha, seinad maha, põrandad ära, et siis tuleb nagu siuke full remont teha, aga kuna ta on praegu üürikorter, siis seda me ei hakka hetkel siin tegema. Mis võib-olla kõige rohkem panigi nagu kukalt kratsima oligi see, et siuksed elementaarsed asjad, mida inimesed peaksid koristama enda järel, kui nad üürikodust ära lähevad, siis neid ei olnud tehtud. Näiteks ahi, nõudepesumasiin, pesumasin, mingisugused pinnad, näiteks nagu kraanikauss, vetsupott, dušikabiini, põhi, põrandad. Need asjad nagu ei ole pestud, neid asju ei ole puhastatud. Et nendele nagu tundub, et nad andsid endast parima, nad ütlesidki, et nad andsid endast parima. Et nende jaoks nagu on suht hästi, et nad mõtlesid, et nad teevad selliseks, nagu millisesse koju nad ise tahaksid minna, aga lihtsalt meil on natukene eri arusaamad sellest, et mis asi on puhas. Nüüd meie gameplan ongi siis see, et mõõdame ära kõik asjad, mis meil vaja mõõta on ja siis lähme otsime süüa, kõhud on megatühjad, ma ei tea, mis see kell on, kell hakkab 2 saama vist ja me ei ole täna veel söönud. Mu kõht lihtsalt nii räigelt koliseb, et siin nagu toimub mingisugune täiesti teine elu. Lihtsalt nagu see kõht on nii tühi, ta pole nii näljas nagu ammu olnud. Lähme sööme kõhud täis ja siis lähme deposse igasuguseid neid asju siis valima, shoppama, lähme valima seda tapeeti, kõik igasugused liistud, värgid, särgid, mis siis vaja on. Vist pidi olema kõige soodsam koht, kus mingisuguseid ehitusasju saada. Ma ei tea, lähme siis tšekkame üle, kas on. Mul oli depokaart ja see depokaart on Soomes. See vist oli tasuta. Või oli 1 euro või midagi. Ütle nüüd ausalt vlogi. Aus. See on aus vlog. Mis sisse sa paned? Vaat siia sisse. Me oleme ummikus. Mul ei ole Soomes kunagi siukest asja olnud, et ma olen ummikus olnud. Nii vähe on Soomes ummikuid. Ja mis kuradi, ma olen mingi keset Tallinna linna. Keset ummikut, nii üks ummik käib teist taga. Mulle meeldib, et sõna ummik riimub sõnaga kummik.
reaalselt, ma arvan, mingisugune 1,5 tundi julgelt lihtsalt vaadanud neid tapeete. Ja ma ei oleks arvanud, et tapeedi valimine on nii fucking raske. Musta sobitab. Ja nüüd ma olengi nagu suht dilemma ees, et nagu kas minna veel vaatama kuskilt, siis siin nagu, jah, suur valik on, aga nagu ei ole nagu, mul ei jää nagu asju sõelale väga, et mida nagu võtta. Aga mis on mega üllatav, on nagu see, et meil ei ole veel ühtegi sõda olnud nagu. Reaalselt ma olen üllatunud. Me oleme tublid olnud, me saame väga hästi hakkama. Ei. Kell on reaalselt 8 läbi. Mis kell me tulime siia? Jaa, kell on 8 läbi 8 minutit. Ja me tulime siia mingi, ma arvan nõkk. Ei, 3:30. Enne 4 jõudsime. Ma ei oleks elu sees osanud arvata, et ehituspoes võib nii kaua aega minna. Ma reaalselt leidsin õiged käepidemed, sobivad käepidemed kööki. Ja ma leidsin sealt riiuli vahest ainult ühe. Kui ma otsisin üles selle abimehe, siis ta ütles, et jaa, neid peaks mingi 20 tükki meil siin kuskil olema. Ta sorteeris kogu riiuli ära ja ta ei leidnud mitte ühtegi. Nii et teine nägi ikka väga palju vaeva minu lihtsalt mingi soovi pärast. Ja ma ei saanudki. Ja ma olin reaalselt mingisugune 1,5 tundi ootasin enda käepidemete järgi, kuni ta seal sorteerib seda riiulit. Võib-olla ma ikkagi tahan ka põranda kohe ära vahetada, aga see on niisugune suht küsimärgiga, sest et sinna läheb mingisugune 400+ eurot, ütleme 400-500 eurot. Et mõtleme, et kas me sellega hakkame nüüd kohe tegelema. Tere olgid. Tuleb. Wow. Liiga nagu. Ja, mõnestan. 30 olli, jah? Ma proovin seda Prosecco't niisama. Limoncello, spritz. Kuidas ta? Siia veini avada, jah? Kas see veini korda? Meil läheb täna siin väikseks limoncello joomiseks. No põhimõtteliselt 1 osa limoncellot, 2 osa vahuveini ja 2 osa vett. Ehk siis ikkagi peab mingi pitsiga mõõtma või midagi. Pitsid, reaalselt pitsid on siin majapidamises nagu kõige puhtamad asjad, mulle tundub üldse. Kuradi, see värska alati ikka üllatab. Vähemalt praegu mul on kapi peal, aga tavaliselt teen seda autos. Ja no te võite arvata, kas mul on iga kord meeles. Ilmselgelt mitte. Aga see juhtub alati. Suht sarnase metsiga. Me suvel käisime Helsingis, oli mingisugune Little Italy festival ja seal me siis esimest korda proovisime seda limoncellot. Ta ei olnud midagi, mida ma ei ostaks limoncellot elu sees nagu ise, aga kuna meile eile kingiti see, siis nende samade poolt, kes siin elasid, siis täna mõtlesime, et okei, no let's do this, lähme proovime, teeme ise ka neid siis. Ja mis kell on? Kell on 11 läbi natukene, on ju? Me hakkame nüüd siin kuldses toas siis tapeeti maha kiskuma. Siit juba teda algust, kas ma võin te? Me hakkame pritsima kõigepealt. Uksed pahteldame, värvime, kõik teeme korda. Kõige hullem uks on see siin, see on nagu täiesti. Siit läheb 2, ehk siis see tagumine osa on põhimõtteliselt tuleb ära. Siit see esimene osa tahab täiesti ära tulla. Aga me siis taastame need uksed seekord, sest et muidu peaks hakkama siin kogu selle majandusega tegelema. Me käib jõulumuusika juba või? See teeb otse siia. 1. november hittis ja meil on jõulumuusika kodus.
tahtsin küll timelapse'i teha, aga mul sai vahepeal aku tühjaks kaameral, nii et teeme siin siis vahepeal väikese update'i. No tegelikult mitte vahepeal. Tegelikult me oleme otsakorral omadega. Otsakorral. Kell on põhimõtteliselt 3 öösel. Jah, me oleme otsakorral omadega. Me oleme lõpusirgel tegelikult, sest et nagu sa näed, tuba on tühi. Natukene on veel seal tapeeti ja siin. Roland võtab just neid riiuleid siit eest ära, et saaks selle maha võtta. Tuli hüli hästi maha. Ja no kui me mingi 11 ajal alustasime, 4 tundi. Ma ei tea, kas see on hea või halb. Kasutasime seda tapeedi liimi eemaldajat ja sellega tuli ilusti. Muidugi esimene, ma näitan ka, et selle esimese kihi pidi maha saama ja siis siia jäi nagu selline kollane, siukene nagu paber. Siia siis saab seda tapeedi liimi eemaldajat lasta ja siis ta tuli ilusti ära. Käes on uus päev, käes on laupäev. Rolandil on nüüd olnud, ma ütleks juba päris mitu tundi tegevust vannitoas oleva ventilatsiooniga. Ma näitan teile, siin on praegu auk, aga siia peaks minema siis selline mootorikene. See on samutan ja siia peaks minema see, aga millegipärast seal ei ole voolu ja see tööle ei hakka. Nii et Roland nüüd on tegelenud sellega. Ja see on nüüd asi, mis on siis võtnud oodatust palju kauem aega. Sest et tegelikult plaan oli see, et Roland paneb sinna kiiresti selle mootori külge. Meile tuli emme vahepeal siia appi ja et emme saab hakata seal laskma siis seda hallituse vahendit, värki-särki ja tegeleda sellega. Ja siis Roland mõtleski, et kuna see haiseb nii hullult, et ta paneb selle mootori sinna ära, et siis vähemalt tõmbab seda mingisugust haisu sealt ära. Ja nüüd sinna lihtsalt ei tule see vool taha. Nii et sellega ei olegi saanud praegu hakata tegelema ja see on asi, mis on siis võtnud oodatust kauem aega. Esimene selline, ma ütleks just, et viperus, aga lihtsalt nagu asi, millega ei arvestanud. Siis nüüd see teine tuba oleme emmega alustanud siit selle tapeedi maha kiskumisega. Kui Roland saab valmis oma asjadega seal vannitoas, saab selle lõpuks pandud või siis ei saa pandud. Aga siis peaks hakkama panema tapeeti sinna magamistuppa, mis oli vanasti siis kuldne tuba. Ja siis ma valisin välja ka uue parketi või selle laminaadi ja ikkagi otsustasime, et me vahetame ka põranda ära ja siis täna peaks käima ostma selle põranda ära. Et siis järgmine nädalavahetus, kui me ka tuleme Eesti, siis oleks vähemalt siin mingisugune materjal olemas, et millega me saame tööd teha. Et me ei tule järgmine nädalavahetus siis autoga, et siis on lund või rahet. Päris hull. Eile oli nagu jõhker torm õues lihtsalt. No nii, taaskord väike update. Kell on vahepeal just mingisugune 4 saanud. Emme läks just ära. Me tegime kogu selle toa tapeedist siis puhtaks. Meie praegune gameplan ongi see, et lähme ostame selle parketi ära. Siis lähme ostame seinavärvi ära ja mõned nipet-näpet asjad veel. Ja siis tuleks ära panna sinna kuldsesse tuppa see tapeet. Ja vaatame siis, mis me siin täna veel jõuame. Ilmselt väga palju ei jõuagi, et kell läheb armutult, ütleme nii. Meil oli vannitoas päris suur probleem hallitusega. Ja õnneks me saime sellele ka lahenduse. Emme tõi mingisugust hallituse pihusti tõrjet ja mingisugust plaadivuukide puhastusainet. Ma ei mäletagi, kumba ta nüüd siia lasi. Ma arvan seda hallitusainet. Ja mul äkki on kuskil mingi video, ma saan teile video ka siia kõrvale panna. Praegu on kõik jumala ilus puhas. Et põhimõtteliselt EMS pihustaski seda siia igale poole ja see tuli lausa iseenesest siit maha, et see ei olnud kuskile sügavale läinud. See hallitus oli tekkinud siia siis lihtsalt sellepärast, et see ventilatsioon, mis siin on, see ei läinud õigesti ringi ja kui poisid pesemas käisid ka, siis nad ei vajutanud seda sisse, et see siis tekitaski selle hallituse siia sisse. Ja see tekitas mulle kõige rohkem muret, et nagu oi pekki, meil on vannitoas hallitus, et see hallituse teema on üldse minu meelest kõige kohutavam, sest et see tekitab nii palju mingisuguseid muid tervisemuresid,
et see on nagu päris halb olukord, kui sul on korterisaalidus ikkagi sees. Et õnneks see ei olnud midagi nagu sellist tõsist, see oli lihtsalt selline pindmine, et saime sellele ilusti jaole. Nüüd hakkab päris hea pull pihta, sest et see 30 pakki parketti tuleb kõik 5. korrusele tassida. Meil on siin ilmnenud väikesed takistused, või mitte isegi takistused, lihtsalt mõned asjad, millele me enne ei mõelnud. Ja see võib muuta kogu meie tööprotsessi ja kõike seda, mis me mõtlesime, et kuidas asju võiks teha. Siin on selline olukord, et see parkett on pandud täiesti põhimõtteliselt vastu seina. Siin on väga-väga väike vahe mõnest kohast. Isegi küüs nagu ei lähe vahele, on ju. Meil oli selline mõte, et me kõigepealt värvime ära laed, siis paneme tapeedid ja alles siis kõige viimasena vahetame parketi. Siis nüüd me saime aru, et kõige viimasena parketti vahetada me ei saa, sest et seda parketti ei saaks lihtsalt siit maast niimoodi lahti, et tapeeti ära ei kahjustaks. Sest et ilmselgelt see tuleb ikka, see ilmselgelt hõõrub lihtsalt vastu seda seina ja rikub selle tapeedi ära. Ehk siis nüüd on kogu meie gameplan pea peale pööratud. Ja nüüd tuleb natukene mõelda, et mismoodi siis teha. Kogu kihutab meil ringi. Meil on natukene siit see, et olukord on ka see, et kui sa vaatad Käruli tahapoole, on siin ka palju mööblit ja kõike jama, et see takistab väga palju ka seda olukorda. Kaus olla. Vaata, see ongi see, et me mõtlesime, me teeme kiire refreshi, et värvime paar seina ja tõmbame paar tapeedirulli seina ja puhastame natuke varistame, aga võime teile kapitaalremondi ikkagi. Kapitaalselt seda, mida me üldse plaaninud. Üldse budgetid, asjad, lõhki, pohhui. Kahjuks on nii, et üks tuba tuleb teha siis kolaruumiks. Mis sa ennustad, millal me selle korteri valmis saame? No kui on abijõudu ja teha nüüd plaani järgselt kõik õigesti, siis NV-del käime. Võib-olla mitte päris iga NV. Iga NV. Iga NV. No ema prognoosis sul järgmine aasta kunagi, järgmine aastasse on käinud 2 kuud on ju, et mis jaoks on 2 kuud tuvid olla, aga mingi, siin ei ole nüüd nii palju teha. Ja. Ei ole palju teha. Kui asjad on olemas, siis on vaja lihtsalt ära teha. Tahaks öelda 2 kuni lagi 3 kuud. Nii palju või? Mis sa mõtlesid? Mina arvasin, et mingi kuumaks. Ei no ma tahtsin ka öelda kuumaks. Aga kui nüüd... Eks nagu 4 NV-d. Täna oli esimene. Ma ei mõelnud jah, niimoodi vaata mõtlen. No errorid on see, et siin on see pask ees. Tõstma asju kogu. Ja kõige parem on see, et diivani mees tuleb teisipäeval ja diivan kennitakse ära ja see diivan on puha. Nüüd ma kasutan ainult ChatGPT-d. Aga jah, et küsida talt remondinõu. Ülihea. Me oleme uurinud siin juba selle parketipaigalduse kohta, et kuidas see käib. Roland ei ole seda kunagi teinud. Nii et see saab põnev olema. Uurisime sealt igast asju. Et ühesõnaga, remondinõu küsi ChatGPT-lt nagu reaalselt. Kärol emad ei kahtli. Ta muidugi ütles, et vaata, kas see toimib. Leidsin lõpuks kellu vähemalt, millega saaks pahteldada. Võtsin siis mina pahli. Avasin just. Ehk toimib. No perre. See on niisugune sees, vaata. No sellist ei toimida. Vaata, kas see toimib. See kohver, mis Rolandil on reaalselt minu, ma arvan, mingisugune 15 aastat vana meigi kohver. Ma ei tea üldse, mis ajal... Võtit on või? Ei, võtit ei ole. Ma ei tea üldse, mis ajal see nagu tööriista kohvriks sai. Aga see oli kunagi mu meigi kohver. Ja vaadake... See oli meiki täis. Ma olin ka mingi meigibi. Ja vaadake nüüd see nagu Tootsi tasku. Küsige midagi, kõik on. Jackseed.
poidid, kruvid, tüübid, kõik kruvikeerajad, mida tahate. Tegelikult mul on... Uurid, nupud. Mul jäi kiistu laenu õiged asjad. Hakkasin parandat siis üles võtma või parketti ja avastasin, et parandale on pandud kips. Ma ei tea, kas see on tavaline või ära, ma pole varem näinud, et parandale pannakse kipsi. Peab järgi uurima, huvitav lahendus. See ei ole ospiplaatsil olnud hoopis, vaid see on vana parand. Vana parand? Jah, vana paranda pole pandud siis kips, lastud kinni ja siis pandud see. Ma ei tea, kas see ei ole see, et parand on kõver, et sellepärast pandud kipsiga. Või on või? Ma ei tea. Vaata. Vahet on näha. Vana paranda muster. Mingi vana paranda muster tuleb tõesti selle vaadata. Kuldses toas alustas juba parketimaast üleskakkumisega. Mina olen siin ette valmistanud nüüd köögikappe, kasutanud selliseid puhastuslapikesi, mida muidu kasutatakse haiglas erinevate pindade puhastamiseks, mis peaks siis ära tapma kõik viirused, bakterid, igasugused asjad on ja desinfitseerima. Sest et kohe peaks jõudma siis see tädi, kes meile paneb siis need köögikapi uksed uuesti ette. Ma juba täiega ootan näha seda tulemust, et kui need kapi uksed on värvitud, milline see kõik jääb. Sest et sellest päris palju sõltub, et kas me nüüd värvime ära ka kogu selle kapi sisu või mitte. Muidugi see tasapind tuleb veel uus, sellega tegeleme. See tuleb nagunii ära vahetada ja siis sinna kividele tulevad need kleepsud peale, et see juba muudab väga palju seda pilti. Aga kuna siin mingisugused elemendid nagu näiteks see riiulike siin ja see riiulike siin, seal ei ole mingisugused kapiuksi ees ja need jäävad nagu, need detailid jäävad näha. Et kas siis, kuidas see punane toon justkui kogu selle muu üldmuljega kokku matchib. See on praegu tegelikult väga suur küsimus. Kõigepealt ootame ära need kapiuksed. Linke mul ka veel ei ole, lingid tuleb ka saada, aga eks ma siis teen kodus mingisugust väikest uurimustööd, kus ma lingid võiksin saada, vaatan veel Ikeast ja vaatan, mis kohti veel on. No nii, uksed on saanud ette. Näeb juba päris teistmoodi välja, kenam, aga need lähevad kindlasti värvimisse, sest et see mulle praegu siin ei meeldi. Selle vahetame ära, see juba ootab meil siin kasti sees uus. Kui meil on kõik muud asjad tehtud ja me lõpuks jõuame kööki, siis me hakkame tegelema selle värvimisega, nende osade värvimisega. Me saime sellelt naiselt ka värvi kaasa, et kõik saame sellega ilusti ära värvida. Aga see tuleb siis täiesti eraldi teha siis kõik värk, kui me oleme üks hetk omadega siin kogu selle parketi ja kõikide asjadega, et siin on natukene suurem töö, kui jälle see, mis me mõtlesime, et lihtsalt vahetame kapi uksed ära. Jumal tänatud, et ma linke ära ei ostnud, sest et tõenäoliselt tulevad lingid mustad, kuna ahi on must, pliit on must. Ma ausalt öeldes isegi ei tea, milline see kubu on, pealt on must nagu näha vist. Et kuna siin on musti detaile, siis lingid tulevad mustad. Äkki siia panen nupud hoopis üldse nagu siuksed ühega ja sinna siis siuksed mõnusad lingid. Et vaatame. See materjal nagu selles mõttes ta jäi väga hea. Et kuna siin see prügikasti kapp on mingisugused laigud on sinna tekkinud, kuigi ta on kõik puhas, aga lihtsalt ta on ära kulunud, siis jumal tänatud, et me saame ikkagi need kõik ära värvitud. Et saab talle selline täiesti uus välimus ikkagi antud. Mõtleme, mis selle mikrokapi ja nende asjadega saab, et siin tuleb mõelda päris palju veel. Nüüd me siis lähmegi aga poetiirule taaskord. Lähme ostame mingisugused need laevärvid ära, seinavärvid ära, mis eile peale ei mahtunud. Ja käime veel loomapoes, ostame seda tofuliiva kassidele kaasa. Natukene mingit kassisööki ja värki ja siis tuleme ja jätkame. Mis see kell meil praegu üldse on? Kell on 2. Mis kell meil see laev läks? Mingisugune 12:30 vist või midagi siukest.
Jep. Et õnneks on aega, et väga kiire, et ei ole, et täna... Yeah. Ma olen õige palju juba lentsin, et esimesel päevata alustuseks nagu kõik see sisse võtta, see raske. Rolandil on siit põrand ära võetud ja nüüd tulemegi tagasi, hakkame sellega tegelema. Aga selle ei teinud ära või nii? Mis mõttes nagu, ma olen nii hämmingus selle üle, et me ostsime 3 potsikut värvi ja mul läks 220 €. Nagu, mida helli asjad või hinnad, millega ma nagu vapsee arvestanud ei olnud, nagu värv maksab nii palju või? Värvi toonimine on maksnud ka 25 € või? Kõik liigutused maksavad nagu reaalselt. Mida? Kas sa tead, et värvi toonimine on ka maksnud eraldi 25 €? Nii enne. Meil läks 220 € 3 potsiku värvi peale. See tõmbas jahuks evada. Ma ei oleks elu sees osanud arvestada. Ma arvasin, et meil läheb 50 €. 50 või? Nii vähe. No okei, mingi maks sott. Kell on tegelikult suhteliselt ootamatult saanud 8:30, see tähendab seda, et me peame kohe hakkama liikuma laeva peale. 22:15 läheb meil laev. Eesmärk on toast välja saada mingisugune 9 ajal koos kõikide asjadega. Et me oleks siis hiljemalt 9:45 seal. Nii, me oleme selle suure toa kõik tühjaks teinud. Me tassisime kõik asjad siia roosasse tagumisse magamistuppa. Siin on meil tööriistastation, siia panime parketi ära, katsime ta ära, et ta ei saaks mingisuguseid vigastusi, tolmu, niiskust, aga mitte midagi. Ja kõik ülejäänud mööbel on siin. Kõikide juba nägite, suurtuba siis on puhtaks saanud, esikust ma viisin mõned asjad ära. Roland on siin täna värvinud seda lage. Sidas asju tassinud ja nõelal see ammu ei olnudki suhta. Ei jõudnud teadmata, aga asju oli suuremalt. Ikka korraks vaatad nii jama ja lakkeliigi uuesti ja need. Jaa, siis seina küljena, siis ei puhasta mingi asju ära eelnevalt. Tuli kaasa pulli külge mingi jama ja see lakk ja kõik. No varatab peiditükid. Mingisugused väiksed tükikesed. Ja siis ma vaatasin, et oi, nüüd tuli lahti saada sealt uuesti ja tihti väga ja. Aga nii on nüüd, täitsa hea. Ehk siis nüüd on ta 2 korda värvitud ja väga annab välja. Nurgakapi tagune sein on ka kõik ära värvitud, et siia saab selle nurgakapi siis tagasi monteerida pärast. Nii, aga võib-olla me saame siit esikust veel alla kruvida selle, siis on tänaseks kõik. Parketiga seoses meil on ka natukene teised plaanid kui siis see, kuidas klassikaliselt parketti pannakse. Ma näitan teile.
meie mõte on siis panna parkett niimoodi diagonaalselt toaga risti. Ja miks me paneme just ta niipidi toaga risti, mitte niipidi, siis sellepärast, et see, kuhu suunas see parkett jookseb, sinna ta sinu tähelepanu visuaalselt ka viib. Ehk siis, kui see parkett jookseb sinna suunas suure toa just kui sisse, siis ta jätab visuaalselt sellise suurema efekti või avarama efekti siis. Kui ta jookseks niipidi, siis ta tekitaks vastupidise efekti, ehk siis nagu, et tuba oleks kitsam ja väiksem ja selline. Mu ema juures on ka parkett pandud niimoodi ja seal siis töömehed ütlesid, et täpselt 1 tööpäev läheb rohkem. Aga see on asjatundjatel, nii et meil ilmselt 1 nädalavahetus rohkem või võib-olla isegi 2.